ndikulandireni ku gawo lina la nkhani za masewero sports arena kuchokera kuno ku TTV. Zigoli ndi zomwe zikusiyanitsa matimu a Mighty Wanderers, Silver Strikers ndi Blue Eagles, pamene matimu onse pakuti pa sabata 11 ali ndi mapoint okwana 22 timu ina iliyonse. The Scorchers akulowa m'bwalo lachiwiri lino usiku ndi timu ya Nigeria yomwe ili ranked pa number 1 muno mu Africa ku mpikisano wa WAFCON umene kuchitika mu mzinda wa Rabat ku Morocco. The Queens ikuoneka kunena kuti zativuta ku Glasgow, Scotland Commonwealth Games kumene masewero oyambirira ndi South Africa tidagonja ndipo tapambana ndi Northern Ireland, koma kuli mitunda ya England, Australia ndi Tonga. Kodi timu imeneyi ikuoneka kuti pali kusintha kwina kulikonse? Chiwereni mzungu amene Ingelezi fula. Timaliza ndi nkhani yonena kuti Real Madrid yatanganidwa kwambiri pansika pamene timu ya Arsenal ikufuna nyamata Vinicius Junior wa timu ya Real Madrid kutabwera nyamata ya Diamond wa Ivory Coast kuchokera ku timu ya RB Leipzig amene wamvana pa transfer ndi timu ya Real Madrid. Coach player Peter Forte alolalole akanakane command wa Times Group. Tikuyamba program ya nkhani za masewero sports arena ndi nkhani yokhudza FDH Bank Premiership, chifukwa zigoli ndi zimene zikusiyanitsa matimu a Mighty Wanderers pa number 1, Silver Strikers pa number 2 komanso Blue Eagles. Atatu onsewa ali ndi mapoint okwana 22 pa masewero 11 amene aseweredwa. Program ya lero ndi nzanga Francis Sparta. Ndikulandira ku program Francis. Thank you so much. Nkhani ndi imeneyo. Zigoli zimene zikusiyanitsa matimu atatu kuntunda mu tikamayang'ana log table ya FDH Bank Premiership. Mukaona ndi imene pakutha pa week 11 kunaoneka kuti competition season ikadalipobe, ndipo ndikuona ndikutha kuona kuti ifika pana kumapito kwa league imene chifukwa zaoneka kuti matimu ngati matimu monga Silver Strikers, Mighty Wanderers, Bullets ainakhala kubwera mbuyomu komanso Blue Eagles akuoneka kuti chaka chino atengesana kwambiri. Chifukwa mukaona ndi imene ndandanda waimira Mighty Wanderers ili pasogolo 22 points, pa number 2 pakubwera Silver Strikers 22, pa 3 pali Blue Eagles 22. Komabe matimu onsewo angosiyana zigoli difference yoti ena achina 21, ena achina 18, ena achina 19, and utabeye kuona kuti competition this season yagona kwambiri pa mapoints komanso pa zigoli zimene matimu amene wakumwetsa amasewera mazizawo. Chabwino, mwina no nkhani tiyambire pa Mighty Wanderers. Mighty Wanderers inali ndi mpata opita pa number 1 ndi 24 points, koma ili pa number 1 ndi 22 points chifukwa chopanga drop mapoint awiri ndi timu ya Masters. Anali pa khomo ku Blantyre Stadium amasewera ndi timu yoti anayamba kuichinya iwowo pa 8 minutes. Chigoli cha Promise Kamwendo asanabweze Patrick Perry pa 9 minutes kuti ikhale 1-1. Koma chigoli chochinyidwa pa 9 minutes gawo loyambirira la masewero mpaka na mpira watha 1-1. Wanderers inachita yapati. Wanderers mukaiona masewera amene aja inapanga chiti chonse chothekera chimene chimafunikira mu mpira kuti timu ipambane. Komano zinavuta kuti Masters FC inachinga bwino kumbuyo mpachika komanso nyamata Sydney Yobo. Kwayamba ndimagenza kuti mwina make mana match akhala Sydney Yobo. Komano ndinazaona ndimina kuchita pa goal nyamata Richard Chimbamba kuchosa ma saves okwana 8 oti zikana mipira yoti 8 yokana ikanatha kulowa mu goal mwa Masters. Komano iye anaganiza wa Mighty Wanderers kuti isagolese zigoli zimenezo, ndipo anachosa mipira imene yokwana 8 mpaka anatenga player of the match kuti anasankhidwa kuti wasera kuposa nzake wose. Ndiye kwambiri defense ndimene inagwira ntchito kwambiri kumbali ya Masters. In terms of attacking ndi komanso midfield yawo sinali bwino kwambiri. Tuna first half akudusa nyamata Rafiki na mwina komanso Wadada Innocent Nsoya komanso Vincent Michael komanso Ben Manyozo. Komabe still imaoneka kuti
ikuchepera kaba ndaki na Blessing Singini komanso Dan Kudon. Chabwino a Wanderers key anataya pati ndi ma substitution amene anapanga chifukwa they were already playing ni ma defenders okwana anayi Masiya Manda pakati panali Peter Ng'ambi komanso Alex Kambilinya koma manzere kunali Timothy Suwimba. Tazamuona Sterling Sanudi ndi Peter Chilope akulowa chifukwa chakuvulalanso kwa Peter Ng'ambi koma ndiye kuti amasewera ndi ma defenders 5. How can you play with 5 defenders pamene team ya Masters ikulephera kubwera kugolo kwanu? They only had one shot registered per goal by Wanderers, one shot on target in 45 minutes of second half. But don't you think kuti apa paso dependa pamene Wanderers anataya key? Pamene baba ndipane anapa ponya kwambira Wanderers komanso kutuluka kwa Adam Wadis chwa zimoneka kuti ngati chilo anampasa ntchito yekha kuti azithamanga ku line umene ujako komano mbali ya Adam Wadis ndimene moneka kuti inali very live ndimene mapelekaso chembekezo kuti ithabwesa chigoli nthawi yonse koma tinazaona nyamata uja akunthusa pa 43 minutes ndizinazotabwisa kuti mukutusa attacking midfielder mukulowesa defender mufuna mpange chani ndezi zimene zozo zinapereka mafunso kwambiri kuti kumbali ya ochemera amati Wanderers kwafusa mafunso amene wa technical panel ya Wanderers kuti pepe zokhala bwanji koma tinaona besika ndafa naika mubu anyimanangala ina Muhammad Sulumba komanso Sama yamwana asisa ndithu kupita kuvumsa mabulere pa golo mabe momwe ndakapita muja kuti Richard Chimbamba ndi amene anakaniza kuti Wanderers isabeze mapoints atatu pa Mpira Stadium. Richard Chimbamba anachotsa ma saves pafupifupi 8 pa entire 90 minutes. Golboy uyu ndi wa Masters. I think we have some pictures nyamata ameneyu FCC chat tikale tikumulongosola bwino because Richard Chimbamba zithunzi zimene tili nazo pa FCC chat komanso nyamata mbiri yake tikamaona anagonja kamodzi against Wanderers and that was way back in 2021 akusewera ku team ya Bullets. Since then sanagonjepo ngati akusewera ndi Wanderers yali pa goal. Wapanga zomwezo Lamlungu against Wanderers komali makaka Masters making 8 brilliant saves zimene zinampanga N kuti akhale player of the match pa masolo amene wawa Lamlungu. Chimbamba influence yake ndanyamata ocheka kumbuyo mpachika kubwera Sidney Yobu nya jersey number 19 anagwira ntchito yotani? Anagwira ntchito yotamaneka kwambiri chwa mukanosa ma set pieces zonse ngati sajosa Chimbamba ndikuti amakhala mpachika kamena Sidney Yobu ndamena machosa Wanderers inameza makona ukwana 9 koma makona loseo panalibe ujene feti ili yose imene yabwera mbox kuti mwina mbaka ithabuza chigolo koma titabe kono kuti Chimbamba ndamena anachita zamamba kwambiri kutenga man of the match mpaka ananyadira kukanga kuti atenga 3 points anyamata Masters kumunya mwana anyamata amene Chimbamba kuti wagwira ntchito yotamandika Lamlungu pa Mpira Stadium. Chabwino mwina tichoke pamenepo tsopano tibwera ku timu number 4 padakali pano FCB Nyasa Big Bullets chifukwa chonena kuti yabwera pa number 4 20 points sinasunthe komanso ndi timu yoyamba kuchinyidwa ndi timu imene ya Goshen City Dedza Dynamos imene inali pa 8 points kubwera pa 11 points pa week 11. Bullets tested their first defeat against Goshen City. Their first defeat of the season agonja padedza ndi timu imeneyi ya Goshen City. Goshen City mphunzitsi wawo ogwirizira Lazarus Deko Nyemera anauza atulankhani pa msonkhano wa atulankhani lachisanu kuna kuti masewero aloweruka amubwere masapota musekerera titenga 3 points mawu ake anapherezera. Kumeneko kunachitika zinthu zambiri. Choyamba taona ma player a timu ya Goshen City akunyamulidwa pansana ndi one of the supporters, chief supporters a timu imeneyi atavula malaya ndi kumanyamula poopa zikhulupiriro pa chipata cholowera ground. Ndi imene muja munali kugwira player kunyamula pansana kupita naye ground. Ma player tiye usaponde apa kulowa naye pa chipata ground. Kodi Goshen City kwa zimene ziyazo tikuseka ngati zabwino kusizabwino kumalia mpira wathu ndele mpira ba yoma kama mukono ngeke kubereka nako nangazanya si masanja nesa bereka mabwana akubereka mabwana so bana timu ile bakhomo mukudanda wa kuti timu yobwera kwengena mankhwala iniyo mnali kuti abakhomo nthawi yonse komano kodi ndizikhulupiriro
nkhani yake yakuya kuna bazikuvira inetu video ma video clips amene wakumalisangalatsa kwambiri when I see them on TV ndumaganiza kuti kodi iyi ndi filimu kapena izizi zimachitika. Lucky enough ndinali konko ndi munthu wavula malaya ati kwera jezi number 15 kukwera wina kudikirira wafika atisunga pite tiye dikira kaye onyamula bwere unyamula jezi number 10 apite pamenepo akanyamule jezi number 24 unyamulidwa mpaka na kumapita ground like that. Gentlemen, tafika apapa in Malawi 2026 kumaka mangani azikuviro tikale zikashiri asukoma. All right, now let's get down to main business pa ground. Bullets zikwavuta party. They failed to register bullet pa goal pa Goshen City on target. They completely failed for the very first time after so many years. You can't play football for 90 minutes and fail to make a goal attempt. Ndekuti wewe uchira chani zikwavuta party Anyamata Bullets. Mukaiona Bullets masala menena sala lolelo kandi ndideza. From the first whisper inaona kwa dinadi ya flood kwambiri. Mukaiona kwambiri weakest link yaona defense. Komanda masera imano kaunga komaso Juvenal. Ndikumene kanga dedeza inawo linga sanga oto Anyamata ali mbuya awiriwa akone kota ndogona. Ndine zakwambiri nzeru zimene anaiza kwambiri kwa tatedwa awira komaso uyana anaya heda chigoli chawo cha deza Mako Chiwaje just number 10. Yes, just 10. Nde utabe kone inaba sa busy kwambiri deza Dynamos. Kumabe second half anaibe sasa kusinda amwako ndiye kwa Bullets kumabe sina tandizo. Chinaso chimene chinala kuiga ndi kuti analusa player amene amoneka ngati kuti amapeleka hope in terms of attacking Peter Banda. Koma why substituting Peter Banda? Substitution imene inabwera bwanji? Siti kuziwa kuti tekini kupanda ya Bullets naganiza bwanji. Komano ndi Peter Banda masera amene ajama amene amoneka kuti amapeleka chilembekezo kusogolo kuti atabwesa muna kupanga in terms of creating the goal anali Peter Banda. Nde munthu ekhala amene amabwesa chilembekezo munantulusaso nkulesa anthu ena otiso mu game mu anali ma passengers amangoenda munde zinazokuta kuti Bullets ipese chipambano pa desert. Chabwino, let's get back to business again. Still staying with football. Blue Eagles, they came from behind. Red Lions inatsogola mpaka na masewero kutera 3-2. Tonic Viyuyi wayaka moto kwambiri. Tonic Viyuyi, Kevin Hanganda avuta kwambiri Malawi muno. Promise Kamwendo scoring week in week out. Tonic Viyuyi anabwera ndikuzanena kuti ineyo apolisi munandilemba ntchito ya timu yosewera Blue Eagles kutsogolo. Ineyo ndabwera Tonic Viyuyi Anyamata Red Lions awa ndi anaonetsa adi Tonic Viyuyi. Anaonetsa adi panopa mukaiona Blue Eagles ni timu yoti yapanga transform kwambiri yasintha kwambiri. Chwa ikuiza kwambiri Anyamata muna ndachisozera. Sapana wawakina Tonic Viyuyi amangokhala panja kuti zikakhalu za ana wazavuta ground alowemo swa mukona pali yeyi pali Misha Muhone atabwana kumakhala kuti high experience. Yes, amangolowa kuti I think game mwaionera chama 70 minutes akumaponya kuti kaimalize the game. How about Silver Strikers Rwanda 1-1? Silver Strikers also threw a chance to top the bill at least with 24 points. Anakanika pano ali 22 points zomwe zifoti anabwezetsa chigoli atachinya bwino chigoli kuchokera kwa Anyamata wapakati Zebron Kalima jezi number 10 anabwera Anyamata amitundu Luwana Same Phiri ndo zabweza chigolicho pa 30 something minutes kuti ikhale 1-1 mpira wathera 1-1 yomweyo mabanka padetsa kusaka matochi akunavuta kwambiri mpaka na ligi yafika povuta pano kuti matimu atatu ali 22 points tsopano. Alikuwa kuti mwenda kapita kuti ligi yavuta kwambiri ndo kwa hiyo nasumitundu Baptist panopa yakhanga lyapeza live mpadiza stadium ikumachita bwino kwambiri kumapambana. Even coach wawo Oscar wanena kuti samayembekeza kuti angapange draw ndi team ngati Silver Strikers. Ikukhanga team iyo ndiyachambaka amuligi komano ndiye angula kumene komabe wapanga kulongelera Anyamata kuti anagwira ntchito pamwamba ndi team imene ya Silver Strikers kufanisa mphamvu 1-1 kuikanisa kuti ifike pa 24 points. Chabwino apa tikuonera program ya nkhani za Masewero Sports Arena mwinano tisanapite ku break tingomaliziratu gawo limeneli chifukwa takokakale nthawi. Timu ya Tlekesi tikaona log table yathuyi pakanema wanuyo
mene ikuonekera ndekuti panchira pali Craig red zone 5 points kenako kubwera matimu awiri, timu ya Goshen City ili pamenepo komanso timu ina ndi Kamuzu Barracks KB imene 10 points pamenepo, second from bottom timu ya Abusa Kawinga 5 points. Okera kochinyidwa ndi timu ya Karonga 2-1. Mwinano tisanatero, here are the full results a Saturday and Sunday mmene anayendera kuti mwinano tichite mokumbutsa anthu zotsatira ndi zimenezi za loweruka komanso la Mulungu ndiyeno Bricos kuchita bwino pamene paja, matimu adedza Tibula Bullets pamene paja komanso Chitipa kuudya mwayikhaya kuoneka kuti zawo zikuyenda kwambiri, ndi mmene zinayendera loweruka. Pamene la Mulungu ayi nawonso anyamata a Wanderers kulepherana ndi timu ya Masters 1-1. 4-1 winners ndi KB kutibula anyamata Mafco Feral Soldiers. It was an army affair. Yes, Kevin Hanganda hat trick. Ndiye tukamba za timu ya Abusa tikaona log table ili panchira penny after 11 games team in 5 points only. Asintha makochi pakatipa Elia kananji ntchito inatha anabweresapo wina nzimayo ja munthu amayi anagwirizira chisomo ali pambali pabwera achina Gerard Piri, Ernest Ntawale achina Ficha Kondowe ali kumeneko. Lero zotsatira zake ndi zimenezi. Timu ya Abusa mavuto kawo ali pati ikufunika mapemphero apaderadera kapena kuli chani chimene ife yonse tikudziwa kuti timu ya Craig awatu kwambira anaponya pajambi pomwe shwa timu imakayoneso kwambiri isanambe season in terms of kukonzekera kunali kovuta komanso kunachoka anyamata ambiri kumene ku Craig ndisanapange bifa squad shwa Elia kana chasanachoka anauza kuti anadandaula kuti timu ilu mango igumula komano simnaisokelere momwe mwagumulamo nde musambikizira kuti timu ivi sizonichita bwino imayimira kuti agulebe apeza anyamata omwe ndachisozera ola anyamata kuti andi experience aphatikizana ndachisozera kuti timu iyi apange timu yabwino chabwino. Mwina kufikira yapa tsopano tipiteko ku break, timwe madzi kapu ya madzi pang'ono kapena kachayi malingana ndi kuzizirako, timenye kakofi pang'ono. Tikabwera nkhani yoyamba, Malawi National Football Team zadziwika tsopano kuti sewera ndi South Sudan kunoko ku Malawi masewero oyamba ndiyo ndi bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe akalivomereza bwaloli akaf chifukwa pakhalanso inspection ya bwalo limeneli asanalilole lichitise masewero. Ndiye kuti tikabwera nkhani yoyamba ikhala imeneyo ndithu Flames pakomo ndi South Sudan mu Group B ya 2027 Africa Cup of Nations qualifiers. Tikupitilira ndi nkhani za masewero tilibe ndi nkhani ya Flames. Malawi National Football Team mwezi wa September between 12 and 6th October isewera ndi South Sudan kunoko kumudzi, isanapite ku Angola, isanapite ku Egypt ndikubweranso kuno kumudzi ndi Egypt back to back. Egypt yasonayo back to back ndikudzamaliza masewero awo ndithu round inayo. Komano tikuyamba masewero ndi South Sudan. Flames ma preparations akhale utani titani chifukwa it's not going to be an easy task kupanga qualify. For sure two teams that are going to qualify mugulu iliri on paper straight ndi Egypt ndi Angola. Apapa singakambirani. So Egypt and Angola are very good teams than Malawi and South Sudan. Koma can we do some magic kuti tikhozopanga qualify? Magic yo Mina as best losers kapena maybe kapena as best loser komano as of now in terms of preparation ndekuti so preparation no tikutali kwambiri tikumaona panapatayamba kuona no kaliso basuwa kumaenda ndi data analysis wake mabwalo osiyana mziko muno kumalimba kumaona kumatenga madata ya amaplayer kuti uyu ali bwino kapena uyu ali bwino cholinga choti pakabwera collab mwina mwaka anyamata amene apeze mpata kuti apite ku national team ndiye ukaona kuti zimene zizayambika kwasala mwezi umodzi. Izi zimene kuyambika kalekale zimene kuyambika kalekale tayo sai mwina mbuyo mutimango ona mwina aina kapeso amangoiza my videos mwina kuona anthu akunja aku Scotland ndi anthu maplayer ngati akunjaje panapa ana inayamba kukana kuti ife panapa mukatizana simatisewelesa ndi kuti samati nati samabwere ena ndaje apita ku Trinidad and Tobago ena apita ku Jamaica nde in terms of preparation nde kuti be
zikhabe zovuta chwa apapa nthawi yathakale chwa apapa kuti kubwereswa international window ine ndeti ndi masewero omwewo mu September apapa mwezi August sukhalanso window iliyonse akuyenda kuti in short you think silinathe kukonzekera bwinobwino kukonzekera meko apapa kunachilungamo sinakuzere bwinobwino chabwino tikupitirirabe ndi program ineyi pamene tikuyandikira kufika kumapeto kwa program ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV ni nkhani yokuza the Scorchers. Asungwana athu akuchena ku Morocco ku Rabat avala bwino tikhale tikupatsani zithunzi bwinobwino mene akuoneka bwino kwambiri. Kudos Malawi government, Minister of Sports, Minister wa Sports Alfred Gangata, Board Chair wa Malawi National Council of Sports Jim Galua, Football Association of Malawi under Fleetwood Haya. Congratulations, and I'm highly impressed by the dressing imene osewera athu akuonetsa ku Morocco patakali pano. Zimene tikufuna ndi zigoli koma timu ikuoneka bwino. Timu ili bwino. Masewero aliko lachiwiri ndi Nigeria amene akusunga chikho. Ranked first team in Africa, team number 1 in Africa ndi imene tikusewera nayo. Tichitemo utani. Tiyambe ndi dressing mwakambaye mwasagulira kuti dressing ili bwino kwambiri. Izi zapanga motivate look at Chawinga temwa amene akuonekera temwa ungamudzi kungodziwira tsitsi kuti mayi athuwa tsitsi anatinta nditu blue pena pake koma looking very very beautiful. Ali mashezi awo mbwino. Mashezi bobo akuoneka bobo asungwana akuwala zosangalasa koma kuli Nigeria ndikuchilendo kumyoja kuli mafika be kuti mukamapira muchene nditu musayilisa manyazi dziko koma kuli Nigeria tukamba nawo lachiwiri ndi usiku masela mane kala kana unless nthawi iyo yasinthe koma according to nthawi imene apanga communicate ndi 2200 hours Central African time ama 22 hours cut iyi ndi leni koloko nthawi ya ku Malawi unless otherwise koma the fixture that we have masewero awali 10 koloko usiku. In the first place it was communicated kuti masewero azaseredwa 6 koloko ateni koloko usiku anali ya Zambia komanso Egypt. Apapa zimene tikuona lero ndi zimenezi. Now uli ndi chiyembekezo chotani kuchokera kwa asungwana athu? Kwa ine chiyembekezo changa ndisachikweze mu ntengo ya kwambiri chifukwa ndichike kuti umakhala chawo zititimu nthawi zonse chawo zititimu pa Scorchers umakhala titimu chifukwa chani? kuna chilungamo umakhala Thomas titimu umakhala Thomas koma chilungamo chima vila waya kumanena chilungamo osamanizana kumakuza chilungamo bodza silabwino osamapanga pretend ndeti kaiona baba Scorchers ndi one of the team imene inapangidwa support kwambiri in terms of kupeza ma friend base. Yeah, you are very very right. Taminyandike Kenya Kenya aso likomwe ko. Taminyandike Kenya ayumuza 4 asungwana a Morocco. Yes. Algeria yangamba Senegal 2-0 ali pa top. Yes. Now we are talking of Scorchers imene ikusala ni Nigeria the defending champions. Ife tasulapo ndi Morocco yatichinya kabiri, tasulapo ndi Zambia yatichinya tachinya kamodzi nawe napo kawiri ndi Lesotho, taluza ndi Ghana kangapo. Ghana yatichinyaso kali konko 4-0 idatinyaso lendo wina Ghana, taluza ndi South Africa, taluza ndi India, taluza ndi Australia. Tanzania taluza kamodzi kena ko draw. Sisi kuoneka bwino. Ababa chimenenga angachite masero yamba Scorchers azango panga kuti asazanyise zigoli zambiri kupangira kuti mwana make masero ambuyo abwera kusogolo azakhala kuti muna in terms of goal defense akati mwana sero akuti ena wachita bwino azakhala kuti akabwino mwana ngale azakhala number 2 fachimana angachita baba ndi ababa ndi Nigeria agonya nditu izawina Nigeria komano ngata anga khala uchenjeresa achenjere kwambiri pa Zambia komanso Egypt pale baba apeza asese babeza ma points kuti muna makakha number 2 chwana Nigeria after Zambia ndi matimu chabwino mwina timalize ndi nkhani ya ku Commonwealth kunena kuti Queens kumeneko only registered single win against Northern Ireland koma naluza ndi South Africa koma kuli nyamata wathu wankhonya wawina kali kabiri Bonzo sakucheza akucheza Bonzo wangweba mzake mbanda kucha kwa Lolemba ameneyu ndi wa dziko lanji ndinaona pena pake komano mwina just have to be sure koma nyamata akukwapula zikwapa zovuta kwambiri zonena kuti ukaona kumanena kuti aya uyuyu nyamata wathu alipo bwinobwino ndithu iyeyu wakhala akuyesetsa kuchita bwino masewero ake ata chita bwino kwambiri mbuyomu akuoneka kuti ndi nyamata amene mwina tikoza kumukhulupirira kwambiri chifukwa wa chitapo ndithu malizats apa mwamba osiririka
atasewera ndi 5-0 imene anapambana nayo ndi nyamata Gracia Iwan wa ku Gibraltar. Komanso iyeyu adasewerapo masolo ake oyamba amenenso anachita bwino kwambiri Bonzo masolo oyamba amene kuti anapambana ndi Aston Ryan wa ku Antigua. Ndiye nyamata uyu akuswa, ndipo akuswa wammenya Ngereza amene movuta kwambiri. Yes, mutakuona kuti nthawi zambiri ku timu yathu ikapita ku Commonwealth Games kukatenga masewero osiyana-siyana kumene simachita bwino. 2022 tinabwera ku 0 even medal iliyonse sinabwere nawo imodzi in 40 years tilibe medal. Ndi apapa mwina mwake akupambana kwa uyu Bonzo kunkhonyako mwinako ikhaso motivation kwa ma sport activities wena kuti mwina mwake kuti kumalayo kono nzathu uyu kunkhonyako akwesesa kuti bwanji ifeyo nanga kuti net box kumene koso ikuchita sabu ikwemekeza kuti nayeso ichite bwino kwambiri yagonja amodzi yapambanaso amodzi lero pali masolo ena a England, pali masolo a Australia, pali masolo a Tonga, kwa salamwala. Koma if you are to say kuti timu ikuchita bwino ya Queens ndi kuti inakupambana masolo amene atsalawa atatu onse pambane. Koma zovuta shwa we are far ndi ahead ndi matimu ngata ina England, komanso Australia sitingafikire mwapompano ndakatswiri chabwino mwinano titero kuti tilekere pamenepa kufikira tsiku lina pokhapokha chauta akalolanso tidzakhalanso ne program ina ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Lelolo amajiya ngodiyo ndineyo coach player Peter Forte, alole akanakani wa Times Group anandipanga join babawa dzina Francis Sparta. Bwanji timuyamikire Obet Mkagama pamakina OB, a man from Zomba amene anagwira ntchito yatamandika kwambiri kuti tikozokhala ndi mawu omveka bwino sound komanso zithunzi zimene zimapanga correspond ndi our stories after being provided. Wagwira ntchito yabwino kwambiri. Thank you so much Obet Mkagama. Until this coming Friday, from me coach player Peter Forte, it's bye bye. Keep watching TTV.